Mo pa krwar personn gagn kas pou vinn dan reynion zordi. Briani osi bann gagne. Minn bwi osi bann gagne. Me seki zot ena, se zot lwayote. E lwayote pa aste sa. Lwayote anver enn parti ki'nn fer listwar, inn kree listwar e pe prepar lavenir. Ou finn ekout Dokter Ramgoolam, inn fer e inn anvway enn mesaz kler, sinp. E taler la, mo tann Ritesh pe dir, nou bizin prepar lavenir. Nou bizin ena enn riptir. Me ki tip de riptir bizin ena? Nou bizin kree lespas pou tou dimoun. Parski enn dimoun ki'nn servi enn parti, li touzour res fidel o parti e ou pa ekart li. Me lespas pou kree, parski dan sa flan Parti Travayis la, nou bizin amenn bann zenes, bann madam, bann personn aze, oubien seki nou apel laz dor. Nou bizin kree enn fwaye, enn veritab sosiete pou Lil Moris. Parski enn fo pa e langaz kominal ki Pravind Jugnauth pe koze, enn ti etinsel kapav kree dezord e fer sa pei la vinn enn latour infernal. Ou kone, kan lafin koste, lespri savire sa. E zordi, nou responsab. Parski avek 36%, nou'nn fer enn Premie Minis linpos, nou'nn donn li enn lezitimite. E nou bizin fer bien atansion. E mwa, mo koz sou koreksion bann avoka ki dan lasal e enn ansien Attorney General ki lor lestrad, nou kamarad Yatin Varma e nou kamarad Ritesh Ramphul. Nou respe zizman Lakour Siprem. Nou pliye nou devan sa zizman la. Me erezman, ena Konsey Prive de Larenn. E kan ou koz avek tou dimoun, le commun des mortels, bann avoka e seki ena konpetans pou interpret enn zizman. E zot tou dir ou, sa zizman la, sirtou apre seki'nn dir lor MBC. Ou rapel Katoriwala? Daltaman. Li dan mize. Be li pou res dan mize. Si ou get sa ki finn dir, seki finn dir lor MBC, e rol ki so direkter inn zwe kan li apel mo Pravin. Kan lansien prezidan de Sanatan Dharma dimann le drwa a la repons, le drwa a la replik de Daltaman avek so katori, eski li ti gagn drwa de replik? Koz samem mo dir, nou ena kelke zour avan nou kapav loz sa ka la devan Konsey Prive de Larenn. Biensir, mwa mo dir, mo'nn dir li dan enn konferans de pres, si nou ena pou fer crowdfunding e nou bizin fer li. Si nou ena pou met 5 sou, 10 sou, 1 roupi, 1000 roupi, 2000 roupi, nou tou bizin kontribie. Parski nou ena konfians dan dernie rekour de lazistis e nou fer konfians. Vandredi, mo ena enn rankont ar Dokter Ramgoolam. E li'nn angaz li. Li'nn pran langazman formel. Me avek mwayin ki nou pena, mo fer enn apel avek tou nou kamarad. Nou bizin loz sa ka la divan Konsey Prive de Larenn. Parski mo redir li, tou seki legal napa lezitim. Tou seki legal napa lezitim. E kan ou get Pravind Jugnauth, kan ou finn trouv li dan Nouvelle France, pe dir ki so madam finn vann enn propriete a enn konpagni ki apartenir a misie Seri Singh e so madam. E li dir sa konpagni la, pa kone si pa li ti ena fon oubien li pa ti ena fon. E si konpagni la kredib, pa ti kredib. Me to les to madam al vann dibien avek sa konpagni la. Ou, koumanier ou kapav anpes dimoun dimann kestion? Ek premie kestion, se blansiman larzan. Fer bien, bien atansion. E kan mo koz blansiman larzan, kisannla responsab zordi, si dan sa pei la finn donn permi enn mafia internasional ki apel Angliotti? Arete par Interpol dan Pretoria, 2006. 2007, biensir, li al kot bizin ale dan prizon. Isi dan Moris, sou rezim Pravind Jugnauth, sa kalite dimoun la gagn permi rezidans. E so madam pran sa larzan la, rinse, perse, met sek. Avek ki konsekans? Nou bann zenes ki pe travay dan sekter offshore. Konbien zenes pe travay dan sekter offshore? E dan sekter offshore, pa rantie sa. Dimoun ki ena matier griz ki rant laba. Ou zanfan, nou zanfan, ninport ki kominote, bann zenes pe travay, pe frot zepol, pe fer happy hour, pe viv le mauricianisme, le sens du patriotisme. Zordi, ena krint, ena frayer dan sa sekter la. Nou fek sorti lor lalis nwar e lalis griz de seki zot apel ESAAMLG, lalis nwar de Linion Eropeenn. Nou pe mars lor labrez. E zot, zot pli konserne par larzan sal. Rapel bien, rapel bien ki enn baron de ladrog ti dir konsernan enn dimoun ki alatet so gouvernman. Ki li ti dir? Ki li ti dir lor finansman e al ramas larzan pou polie sa pei la? Angliotti, Sobrinho, ou vini mem, ou ale mem, sa pei la, a sak fwa ki MSM finn o pouvwar, finn ena enn lamonte ladrog dan sa pei la. Finn ena enn remonte ladrog, enn remonte ladrog. E kan nou koz ladrog, ladrog ki touy bann zanfan, pa mwa ki ti pran Dev Dani dan mo godi. Pa mwa ki ti pran Dev Dani dan mo godi. Me mwa, mo dir sa striking team la, mo felisit zot si zot pe fer bon travay. Parski ladrog fer boukou paran zot larm koule. Ladrog fini nou zenes. Me anmemtan, sa bann gran baron ladrog atraver sa pei la, fode pa kit zot. Fode asiz ar zot. Se pa parski zot ena enn proksimite avek MSM ki, koumadir, bizin met blinkers. Fer atansion. Nou, nou pe dir nou bann kamarad, lafami Parti Travayis, nou bizin leve kouma enn sel pep, enn sel nasion. Nou bizin leve. Ou kone, politik diay-de inn fini aster. Inn fini, parski pei la apartenir a tou le Morisien. A tou le Morisien. Sa politik kominal, sa politik trib instinktif, sa zis bann bom kominal anbilan ki kapav servi sa. Me Lil Moris ena enn sey de tolerans. Li ena enn lapros imaniter, li respe so vwazin, li konpran ki apel lantred, li konpran ki apel le soutien. Mo fer enn apel avek tou nou tou ki isi. Enn ti bagar ant de sofer taxi dan Liban, enn kretien, enn mizilman ladan. Pei la eklate, Liban ti Meka de seki nou apel Moyen-Orient. Tou dimoun ale al amize, al viv bien dan Liban. Zordi de sofer taxi, yer, de sofer taxi inn lager, pei la inn rwine. Me taler la mo tann Ritesh pe koze, pe sit bann sif dan bann rapor ekonomik. Nou akeyir le prezidan di parti. Pe sit bann sif dan rapor ekonomik. E kan ou get bann sif tel kel, enn de bann pli gran problem ki nou pe fer fas, se enn tax lor bann pov, apel sa inflasion. Kan ou al aste ou nouritir, ou diber, ou dipin, ou fromaz, enn ti bout laviann, enn poule, kan ou al aste zordi, finn ena enn eskalad de pri. Ena dimoun dan ipermarse, kan li pe vinn kot lakes, li pe bizin tir kiksoz ki li'nn aste parski li pa pe kapav fer de bout zwenn. E kifer? Parski zot pa'nn konn zer politik ekonomik sa pei la. Rapel ou, kan nou ti o pouvwar, Ramgoolam Premie Minis, nou isi nou pas par sekous. Nou isi nou pas par kriz finansier. Me selman, direkter lodit pa ti dir ki gouvernman Ramgoolam ti kokin. Isi, direkter lodit dir, sa gouvernman la, se enn mahachor. Li enn mahachor. Sa ki li dir. Avek larzan ki ou ti pe gagne, larzan la ti pe dire dan letan. E pri petrol ti bien elve dan nou lepok, bien, ti pe ogmante. Me selman, dimoun ti fer de bout zwenn e ti pe viv bien. La, pri petrol pe bese, finn vinn 90 dolar. Mwa, mo pe demande kan sa price petroleum mechanism pou zwenn. Petroleum price mechanism. Kan li pou zwenn? Tou larzan, tou profi CEB, STC, inn rant dan Consolidated Fund. Ki zot fer ar larzan? Larzan ki sorti dan ou pos. Parski dan sa pei la, ou ena enn gouvernman mafie. Enn gouvernman ki divan ou lizie pe kokin, me selman li met enn vwal kominal. Koz sa, mo fer enn apel avek mo bann frer e ser ki sorti dan rezion riral. Napa les zot aste ou konsians. Napa les zot zwe sa politik kominal. Nou fier nou pei. Nou pei ki enn eta laik. Nou pei ki apresie valer ki nou ena, parski nou bizin grandi nou zanfan. Nou bizin donn zot bann valer. E ki valer sa gouvernman la? Kokin. Kokin. E kan ena frod, koripsion, kan fer bann survey, frod e koripsion, kouma dir, pas inapersi. Inn relege. Kifer? Parski nou pa pe asim nou responsabilite. Nou krwar tout est permis. E mo fer enn apel avek lopozision, parlimanter, extra-parlimanter. Travayis finn touzour pronn larmoni e lape. E nou enn pei, nou enn parti bien avangardis. Nou finn kree listwar e nou pe kree e nou pe prepar lavenir. Lavenir asire avek Parti Travayis. Parski, kouma nou taler la nou dir, renove, inove e avek enn nouvel vizion e enn nouvel orizon, li inevitab. Kan mwa mo ti koumanse an 86, nou tou ti zenes. Kan mo ti koumanse, zot ti apel mwa Bay Arvin. Apre sa, zot dir mwa Tchatcha Arvin, apre sa, zot dir mwa Dada Arvin. Se lavi. Se lavi enn politisien. Me selman mo marse kouma Johnny Walker san badinn. E mo pe lir enn rapor ekrir par Liniversite Washington, mo bizin montre sa Navin. Li dir pli ou rant dan laz, pli ou matier griz travay pli bien. Sa pa ve dir fode pa ena riptir, hein? Ala dokter pe bouz so latet la. Alor, seki nou pe dir, nou pran langazman formel pou amenn sa sanzman la. Me selman, nou pa deranz nanye avek violans. Nou amenn seki nou apel constructive destruction. Parey kouma nou dir, nou bizin reget nou konstitision. Apre 50 an, 54 an, biento 55 an, nou bizin enn konstitision ki konsolid linite nasional. Enn konstitision ki pran konsiderasion tou bann konvansion internasional ki nou'nn signe. Enn konstitision ki krwar e mars avek enn devlopman souteni. Me enn konstitision osi ki dir, ki apel lintegrite teritorial. Sa osi inportan, e li pli inportan ki tou. Koz samem, kouma enn nasion, kouma enn pep, nou ena enn devwar, nou ena obligasion, me osi nou ena drwa. Le drwa a laparol, le drwa pou demann kestion, le drwa pou dir Parti Travayis, kot ou rapor pou lavenir? Me nou pou fer li dan le dialog, dan lakonsiltasion, parski nou pena monopol lide. Seki nou ena, se lasazes pou vini pou dir wi, nou bizin dialoge. Parski azordi, lelektora ki lerwa. Lelektora ki deside. E nou bizin tir leson di pase. Kan nou dir ki kalite kandida nou bizin aligne. Kandida de proksimite, wi, biensir, lateknolozi inportan, me sa kandida ki bizin get ou dan lizie, bizin konn ou problem de lavi toulezour, li bizin kone ki manier ansam nou kapav rezoud problem sekirite, lalit kont lafrod e koripsion, devlopman souteni, lekonomi vert, lekonomi ble, sekter finansie, sekter servis, nou monte mem nou ale, sa pei la ena enn gran lavenir. Me mo sagrin, kan mo trouv bann zenes pe al Luxembourg. Me mo dir, nou tou inn travay deor, me nou bizin kone kouma reatir zot, refer zot vini. Mwa, mo pa krwar dan brain drain, mo krwar dan brain gain. E nou bizin kapav fer li. Noumem, nou krwar dan migrasion sirkiler. Parski nou kone ki langaz bizin koze. Ki langaz ou tann Pravind Jugnauth pe koze? Ki proksimite li ena ar lepep, apar enn langaz vilger? Taler la, Ritesh Ramful pe dir, so langaz X-rated. Se enn bonm kominal anbilant e se enn personaz tre vilger ki pa konpran ki apel Lil Moris, ki pa konpran ki nou enn pei de pepleman, ki li pa konpran ki nou sorti atraver lemond, de Madagaskar, Mozanbik, Lenn, Lasinn, Lerop. Se sa nou grander. Mo fer enn lapel ar ou o non de linite nasional, o non de lastabilite, anou mars ansam kouma enn sel pep, ini dan ladiversite, ini pou prepar lavenir, ini pou dir non a se gouvernman, non a se rezim pouri. E nou donn randevou le 28. Li pou enn randevou istorik. Li pou enn lamars ver le progre. E kan nou pou get dan retrovizer, nou pou avek fierte pou dir, wi, nou'nn fer li. E mo dir ou enn zafer. Fode pa, avan mo kit ou, fode pa nou fer Jugnauth vinn enn mal neseser. Konpran bien, fode pa nou fer Jugnauth vinn enn mal neseser. Avek so lafors larzan ki li krwar li kapav koronp lelektora. Avek so manipilasion informasion, avek so mafia, avek so fake news, avek so MBC. Mo dir, fer bien atansion. Nou'nn depas lakrwaze de semin. Mintnan, nou lor semin de lalimier. E nou pou ale ansam kouma enn nasion. Nou ale le 28 dan Convention Centre. Viv Parti Travayis, viv Lavenir. Mersi boukou.